لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا أما بعد. Yang saya mulakan Tuan Nazir Masjid Asy-Syarif Meru Klang, seterusnya ahli jawatan kuasanya, Tuan Imam, Tuan Bilal, Tok-tok guru, Tuan-tuan guru, para alim ulama, ketua-ketua masyarakat, barisan pemimpin-pemimpin, ahli-ahli ternama yang saya tak mampu sebut satu persatu, YB, Tan Sri, orang kaya, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang hadir pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kabari alhamdulillah, mudah-mudahan moga-moga diparingi waras, diberi kesihatan, diberi afiah. Pertama-tama dan selamanya marilah kita mengaturkan rasa syukur pada Allah kerana Allah masih hidupkan kita pada saat ini. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, hari ini je tak tahu berapa juta Allah Ta'ala telah matikan, sedangkan Allah masih hidupkan kita sampai saat ini. Kenapa kita dihidupkan hari sekalian? Jawapannya bukan 5, 4 pun bukan, jawapan cuma satu, iaitu kerana sedar betapa banyaknya dosa kita, agar kita sentiasa meminta ampun kepada Allah di atas dosa-dosa yang banyak. Kalaulah hari ini kita dimatikan oleh Allah, kita tak tahu sama ada kita lepas tak lepas yang dinamakan sakaratul maut, lepas ke tak lepas yang dinamakan siksaan kubur, lepas ke tak lepas yang dinamakan di padang mahsyar Allah, di titian sirat Allah SWT, lepas ke tak lepas yang dinamakan di akhirat nanti. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, hari ini je yang telah kembali ke rahmatullah, yang mana mereka ramai di antara mereka cemburu dengan apa dia? Dengan kawan-kawan, member-member yang masih dihidupkan oleh Allah, tetapi malangnya ramai di antara kita yang mempersia-siakan umurnya dalam perkara kelalaian. Alhamdulillah, pada malam ini hadirin sekalian, dalam sibuk Allah Ta'ala pilih kita untuk duduk di taman-taman syurga Allah ini. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita, amin insya-Allah. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam ramai-ramai yang hadir ni hadis sekalian, macam-macam gaya kita datang. Ada yang melaku sikil, nunggang motosikal, nunggang kereta, macam-macam. Hakikatnya Allah yang bawa kita datang kemari ini sekalian. Bukan sebab bini kita, si kita kata, bang, wis pukul 7 bang, yuhlah maring masjid. Bukan sebab isteri kita, tapi sebab Allah Ta'ala pilih kita. Bukan sebab sihat, ya. Berapa ramai orang sihat tak datang. Yang datang Cimani, darah tinggi, gout, asma, sakit lutut, sakit dengkul, ya. Nak beritahu yang datang yang sakit. Yang sehat kat rumah misalnya. Jadi alhamdulillah hadirin sekalian, nikmat yang paling besar ada kala mana kita ya, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat yang kita sering kita lupakan apa dia? Di kala mana kita sihat tapi kita tak nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat ini hadirin sekalian, ramai yang kena bencana. Bukan yang dinamakan bencana tsunami, bukan yang dinamakan rumah-rumah terbakar, tapi bencana yang paling besar apa dia ni sekalian, iaitu apabila kita gagal untuk apa dia? Untuk kita dekat dengan Allah Ta'ala. Hari ini berapa ramai yang dah baca Quran? Bila kita tanya hari ini berapa ramai dah baca WhatsApp, sampai berasap telefon ni sekalian. Ya, nak bagi tu seronoknya kita baca WhatsApp. Ya, dalam hidup kita hadirin sekalian, kita boleh tanya diri kita, ya, kita ni seronok baca Quran ke seronok baca WhatsApp ni? Kita boleh tanya diri kita ni sekalian, seronok dengan kuliah-kuliah ke seronok medang? Ya, nak bagi tu hadirin sekalian, dalam diri kita boleh muhasabah diri kita. Ya, jadi insya-Allah pada malam ini hadirin sekalian, tajuk kita ya iaitu mensyukuri nikmat. Dan sebelum kita teruskan, sukalah saya mulakan dengan puji-puji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selawat yang biasa kita bawa adalah selawat at-tafrijiyah. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang hafal boleh sama-sama ikut, yang tidak hafal boleh sama-sama dengar insya-Allah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله صلوات الله وسلم عليه. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan dengan selawat tadi Allah Ta'ala mempermudahkan urusan kita, amin insya-Allah. Jadi hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, mensyukuri nikmat. Apa maksud mensyukuri nikmat? Yaitu memuji Allah di atas nikmat pemberiannya dengan lidah seperti melafazkan alhamdulillah. Baik hadirin sekalian, syukur ni maknanya apa dia? Maknanya kita memuji. Memuji siapa? Memuji Allah Subhanahu wa taala di atas rezeki-rezeki yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Hadirin sekalian, seringkali kita berdoa pada Allah Taala, ya Allah bagilah aku rezeki banyak, motor wisuku tu. Apa dia? Rumah besar, kenderaan hebat. Tapi Allah Taala tak bagi apa yang kita nak kan? Allah Taala tak bagi. Kita nak cepat, Allah bagi lambat. Sebab apa dia? Kita nak cepat, Allah bagi pada waktu yang tepat. Kita nak apa dia? Kita nak banyak, Allah Ta'ala bagi apa dia? Bagi cukup. Dalam hidup tak ada miskin. Yang ada cuma kaya atau cukup, hadirin sekalian. Ya, maknanya orang miskin, ya, maknanya cukup, ya. Cuma dia yang kurang bersyukur. Dalam hidup mana banyak? Rezeki ke doa? Rezeki, hadirin sekalian. Doa tak doa tetap dapat rezeki, betul tak? Kalau kita kira lah yang dinamakan doa kita banyak mana berbanding rezeki yang Allah Ta'ala bagi tak pernah putus-putus. Kita minta tak minta dapat makan ni sekalian. Orang kafir tak sunat, orang sunatan, tak sembahyang, tak baca Quran, pergi haji tak pernah. Ya, kalau kita tengok 6 orang terkaya di Malaysia pun, ya, semua orang yang tak pernah pergi haji, yang tak pernah pergi umrah, yang tak pernah apa dia, yang tak pernah sembahyang, tapi Allah Ta'ala bagi kekayaan demi kekayaan. Jadi kadang-kadang kita pun pelik di sekalian, di mana keadilan Allah Subhanahu wa taala. Kita ni yang sembahyang, baca Quran, kenapa Allah Taala tak bagi kita sogeh-sogeh? Tak bagi kaya dah. Hadirin sekalian, jawapannya bukan 5, bukan 4, tapi jawapannya 1 hadirin sekalian. Kerana dunia ini bersifat murah. Allah boleh bagi kepada siapa-siapa yang dia nak. Tapi iman mahal hadirin sekalian. Ya, sebesar zarah, ya, yang ada pada diri hadirin sekalian, iman lebih besar daripada dunia dan seisinya, subhanallah. Jadi sebab itu orang mukmin dia tenang. Ya, bila umur 60 70 pergi medang-medang kan, kawan-kawan duduk sembang-sembang haji, tanah ada berapa hektar nah. Adalah setengah hektar nah. Ya, kecil je sekangkang kera yang kera tak mampu nak kangkang dia. Kecil-kecil dia. Haji ada berapa? Saya adalah 200 hektar, subhanallah. Banyak kan? Jadi sekalian, kita mulalah merendah diri dan mulalah kita menghina diri. Apalah aku ni, orang lain boleh kumpul aset sampai 200 hektar, aku setengah hektar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam hidup kalau kita tak mampu berlumba-lumba pada keduniaan, kita rasa aku umur 60 70 ni kalau nak kumpul harta banyak 200 hektar ni dah tak boleh lah dengan umur yang sedia ada sekarang ni. Hadirin sekalian, kalau kita tak mampu berlumba pada keduniaan, tengok orang lain ada rumah besar, ada kereta banyak, ada bini banyak misalnya, kita tak mampu nak lumba pada yang dinamakan dunia, maka lumbalah dari sudut akhirat ini sekalian.
Masih ada ruang. Banyakkan baca Quran, datang kuliah-kuliah, solat duha, bangun malam, ya. Ini semua apa dia? Berlumba-lumba pada perkara akhirat. Muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Kerana yang dinamakan orang mukmin ini masa depannya akhirat. Masa depannya bukan semata-mata dunia. Orang lain pagi petang, siang malam bermati-matian untuk perkara yang tidak dibawa mati ni sekalian. Memang dia boleh sogih, boleh kaya kan? Tapi berapa lama dia boleh kaya? Yang mana kita tengok orang lain kaya kan, duit banyak juta-juta, berapa lama dia boleh kaya ni sekalian? Yang rumah besar, berapa lama dia boleh duduk kat rumah besar tu? 100 tahun lagi ke? Tak boleh ni sekalian. Kalau kita rasa kita susah, mungkin ada di hadapan saya ni susah ni sekalian, ya, rumah sempit, berapa lama boleh susah? 100 tahun lagi ke? Dah. Dalam hidup ni sekalian, ya, kita kena ingat masa depan kita akhirat. Apa yang kita tak dapat di dunia ini, insya-Allah kita akan dapat di akhirat. Dalam hidup, syukur ini maknanya apa dia? Berterima kasih kepada Allah Taala. Syukur ini maknanya apa dia? Melihat kelebihan diri sendiri. Bukan untuk kita riya, ujub, sum'ah, takabur, tapi untuk kita syukuri. Maksudnya, jangan kita kira kelebihan orang. Bila kita terlalu memandang kelebihan orang, tak ada ruang untuk apa dia? Tak ada ruang kita nak bersyukur kepada Allah. Tapi bila kita melihat kelebihan yang banyak dalam diri kita, maka kita belajar erti syukur. Dengan kita melihat apa dia? Orang di bawah kita. Bila kita tengok kita susah, kita tengok ada rupanya orang yang lebih susah daripada kita. Kita pergi hospital hadis sekalian, tengok orang sakit, kita tengok orang tak ada kaki, orang tak ada tangan, hadis sekalian, hadis kita apa dia? Belajar erti syukur. Ya, supaya kita berasa berterima kasih kepada Allah Taala. Banyakkan ziarah kubur, ya. Buat apa pergi kubur? Kita tengok berapa ramai kawan-kawan, member-member, konco-konco kita telah apa dia? Telah dimatikan oleh Allah, yang mana kita masih dihidupkan oleh Allah. Apa yang kita gunakan umur pada saat ini? Agar kita belajar tentang syukur, hadirin sekalian. Baik hadirin sekalian, syukur ini terbahagi kepada 4. Cara syukur yang pertama hadirin sekalian, dengan mana kita bersyukur dengan hati, iaitu dengan kita redha di setiap apa yang Allah telah tetapkan dalam hidup kita. Dalam hidup hadirin sekalian, ada benda yang kita boleh pilih, ada benda yang kita tak boleh pilih hadirin sekalian. Apa yang kita boleh pilih hadirin sekalian, iaitu nak pergi masjid ke tak nak pergi masjid hadirin sekalian, boleh pilih. Ya. Jangan kata kenapa tak pergi masjid, dah memang takdirnya ditulis macam itu dia. Ya, jadi hadirin hadirat yang dirahmati sekalian, tak betul. Ya. Kita tak pergi masjid, nak pergi masjid tak pergi masjid sebab malas tak malas. Ya. Kita nak baca Quran tak baca Quran, jangan salahkan Allah Taala. Kenapa tak baca Quran? Memang telah ditulis aku ni memang dilahirkan pemalas dia. Jangan ni sekalian. Ya. Macam mana kamu tahu Allah Taala tulis kamu pemalas? Kamu tahu ke apa yang Allah Taala tulis? Tak tahu. Habis tu, ya. Mana-mana orang yang buat maksiat pada Allah. Ya, kenapa kamu berzina? Memang telah ditulis saya ni seorang pezina dia. Telah ditakdirkan macam itu dia. Kita pun bagi penampur sedas, pum bagi kat dia. Telah ditulis oleh Allah macam tu, aku bagi penampur sebiji kan. Kita cakap ke dia. Jadi sekalian, dalam hidup, ya, kita kena ingat bahawa ada benda yang kita boleh pilih, ada benda yang tak boleh pilih. Benda yang tak boleh pilih, kita kena redha ni sekalian. Apa tak boleh pilih? Lahir-lahir Jawa ni sekalian. Betul tak? Tak boleh pilih. Tak boleh register online. Anak saya lahir mesti kena Korea. Tak boleh. Ya, Jawa lah. Ya, Bugis lah. Apa lagi? Ya, Cina lah. India. Ni tak boleh. Ini bukan pilihan. Tak ada pilihan. Ya, jadi hadirin hadirat yang dirahmati sekalian, kita lahir-lahir gelap, lahir-lahir cerah, lahir-lahir besar, lahir-lahir kurus. Ya, hadirin sekalian, kita kena bersyukur. Ya, baik. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, maksud syukur adalah ikhtiar. Ya, syukur dan sabar dua elemen yang satu, ya, iaitu apa dia? Kita kena ikhtiar. Ya, bila kita tengok haji berapa lama susah dah, tak tahulah ustaz, lama dah susah. Ya, tapi saya syukur dia. Ya, kamu tak berusaha dah. Saya redha ketetapan Allah macam ini. Hadis sekalian tu salah. Syukur maknanya ikhtiar. Ya, maknanya kalau kita rasa kita susah, ikhtiarlah, keluar daripada kesusahan. Dalam hidup hadis sekalian, kejayaan tak kejayaan, berjaya tak berjaya, kaya tak kaya, itu adalah urusan Allah Taala. Urusan manusia ikhtiar. Ya, sebelum ni saya dah pernah bagi perumpamaan cicak di sekalian. Cicak ni di sekalian duduk ke atas, merayap, ya. Makanan dia binatang terbang di sekalian. Kalau kita tengok, kalaulah binatang terbang tu boleh bercakap, dia kata,
wahai cicak, aku ni terbang, macam mana kau nak makan aku, diejeknya dan sekalian. Tapi nak beritahu pada dia, Allah suruh ikhtiar je, ikhtiar, betul tak? Yang bagi rezeki Allah Taala. Dalam hidup ni sekalian, kita suruh ikhtiar je. Ya, nak bagi rezeki tu, yang bagi rezeki Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, syukur yang pertama, syukur melalui hati, iaitu redha ketetapan yang Allah telah berikan dalam hidup kita. Dalam hidup ada di antara kita yang mana lahir je, ya, anak dia apa dia? Anak dia kepala besar, anak dia apa dia? Ya, Allah Taala uji dengan apa dia? Dengan lumpuh misalnya, ataupun ada penyakit-penyakit tertentu, ya, yang mana kadang-kadang apa dia? Menguji kesabaran dia. Tapi bila kita jumpa mereka hadirin sekalian, kebanyakan daripada mereka hadirin sekalian, mereka mengucapkan alhamdulillah. Saya baru ni ada rumah, saya ziarah rumah orang terbakar hadirin sekalian. Saya jumpa puan, ya, takziah puan, dia kata apa dia? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ucapan yang pertama sekali cakap alhamdulillah. Orang hebat hadirin sekalian, dia akan memandang ujian merupakan apa dia? Jalan pintas untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Orang hebat akan memandang besarnya ujian, besar juga pahala yang Allah Ta'ala nak bagi kepada dia. Orang hebat akan memandang ujian adalah jalan untuk mendekatkan diri pada Allah Ta'ala. Orang hebat akan melihat ujian adalah tanda Allah Ta'ala sayang pada diri dia. Maka dia sangat positif hadirin sekalian. Hidup kita ni hadirin sekalian, bila kita tanya pada orang yang mana anak-anaknya mungkin autism, mungkin anak-anaknya mempunyai apa dia? Mempunyai masalah. Bila kita tanya puan, ya, puan tak pernah mengeluh ke dalam hidup, kenapa saya perlu mengeluh ustaz, sedangkan Allah Ta'ala nak bagi syurga kat saya, subhanallah. Ya, orang yang berfikiran positif akan memandang ujian adalah jalan pintas untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala tahu hamba aku ini kalau tidak diuji lambat masuk syurga, lalu diberi ujian supaya gugur dosa-dosanya, lalu ditambahkan pahalanya, ditingkatkan darjatnya, lalu menjadi jalan pintas untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi sebab itu hadirin sekalian, dalam hidup kita kena banyak bersyukur, kerana dalam hidup Allah sentiasa beri yang terbaik dalam hidup. Kita dalam hidup kita ada perasaan untung rugi. Di kala mana kita hadirin sekalian meniaga hari ini untung, kita apa? Bagi kita, ya, itu baik, betul tak? Kalau mana hari ini kita rugi, kita rasa tidak baik. Tapi pada Allah, untung maupun rugi kedua-duanya baik hadirin sekalian. Orang mukmin dia akan memandang, di kala mana dia mendapat untung, dia akan sedekah. Di kala mana dia apa dia rugi, dia akan bersabar. Kerana apa dia? Kerana Allah Ta'ala nak ganti yang lebih baik. Apa dia? Mungkin dalam keadaan kerugian tersebut boleh datang masjid misalnya, ya, walau untung selalu, ya, duit banyak, tak datang masjid, ya. Haji tu kenapa lama sangat tak datang masjid? Ustaz, dia kan dah kaya sekarang ni, tanam nenas 200 hektar, ya, itu yang tak pergi masjid, tak pergi masjid. Nak beritahu hadirin sekalian, kadang-kadang, ya, ujian ni hadirin sekalian bagi kita susah, tujuannya agar kita rasa pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang yang dia senang, dia lupa pada Allah Ta'ala, kemudian apa dia? Dia tidak lagi untuk apa dia? Bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ujian ini hadirin sekalian tak pernah putus, dulu, kini dan selamanya. Dulu masalah anak, selesai masalah anak, masalah bini tak bagi kahwin lagi misalnya. Lepas tu masalah apa lagi? Masalah jiran. Masalah apa lagi? Masalah diri sendiri. Masalah apa lagi? Masalah tak akan selesai. Ya, selesai satu datang lagi, selesai satu datang lagi. Sebab apa dia? Supaya kita sentiasa meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya yang kedua, cara bersyukur dengan lidah kita. Dengan kita banyak mengucapkan alhamdulillah. Ini sekalian, berterima kasih ini tidak hanya kepada Allah, tetapi kita juga perlu berterima kasih kepada manusia. Kata Rasulullah, barang siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia, bererti dia tidak berterima kasih kepada Allah. Jadi hadirin sekalian, walaupun Cik Mina, jiran kita, bagi kita makanan, walaupun nampak datang daripada manusia, hakikat rezeki pemberian datang daripada Allah. Berterima kasihlah kepada manusia, lalu seolah-olah kita sedang berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila misalnya hadirin sekalian, orang bagi apa-apa, ucapkan terima kasih kepada manusia. Dalam masa yang sama, kita mengucapkan alhamdulillah, kerana hakikat pemberian datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang ketiga hadirin sekalian, kita bersyukur bagaimana? Kita bersyukur dengan panca indera kita.
Hadirin sekalian, dalam hidup kita, nikmat mana lagi yang kita tidak syukuri? Berapa ramai kalau kita tengok di dunia ini, orang yang tak ada mata boleh hafaz Quran. Kita yang ada mata baca Quran pun tak mahu, hadirin sekalian. Jadi ya, berapa banyak di kita ni gagal syukur, hadirin sekalian. Orang yang tak ada mata boleh hafal Quran. Kita yang ada mata, jangan kata hafal, baca Quran pun malas. Subhanallah. Ya, nak beritahu hadirin sekalian, kita kena muhasabah diri kita. Sebab itu Islam ajar supaya kita sentiasa memandang orang di bawah kita, agar kita belajar tentang syukur. Kalau kita memandang orang yang di atas kita, kita sentiasa mengira kekurangan diri kita. Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya dibilang rezeki nikmat Allah Ta'ala ni, maka tidak akan terbilang dia sekalian. Ambillah kalkulator sekarang, kira rezeki yang kita telah dapat. Nescaya takkan mampu kita kira, dia sekalian. Daripada lahir sampai sekarang, takkan mampu untuk kita kira, dia sekalian. Terlalu banyak. Ya, oleh kerana kita apa dia, kita kira ya, BMW kawan ada BMW, banyak yang makan W, aku tak ada BMW. Bila tengok orang lebih, kita kurang, maka kita rasa kita sentiasa kurang. Sedangkan hadirin sekalian, Allah bagi apa yang kita perlu. Dalam hidup, kebahagiaan terletak pada posisi yang kita berada, bukan pada posisi apa yang kita lihat. Kerana hadirin sekalian, tak semestinya apa yang orang ada itu bahagia. Bila kita jumpa haji, seronok haji, rumah kali peluru, harga 2.6 juta, senang haji, seronok haji. Seronok apa? Aku tengok engkau lagi seronok. Kenapa? Saya ni memanglah kaya, harta banyak, ya, duit bertimbun-timbun, nak kira pun sampai tak terkira dia. Tapi doktor kata saya ada penyakit kanser tahap 4. Doktor kata saya tinggal 2 Jumaat dia. Allahu Akbar. Kita yang tak ada duit ni di sekalian, Allah rasa syukurlah. Walaupun kereta tak ada, cuma ada kereta sorong aja kat rumah ni sekalian, kita rasa bersyukurlah di atas nikmat sihat yang Allah Ta'ala berikan dalam hidup kita. Kerana berapa juta pun yang hadis sekalian ada, kalau tak ada sihat tak ada makna di sekalian. Betul tak? Dalam hidup, nikmat sihat yang kita miliki sekarang adalah nikmat yang sangat besar. Ya, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Ya. Dan cara yang ketiga apa ni? Mensyukuri nikmat melalui panca indera kita. Gunakan mata untuk baca Quran, melihat benda-benda yang baik, ya. Gunakan tangan kita untuk sentiasa memberi, membantu orang, ya. Untuk apa dia? Gunakan tangan kita ini untuk tolong orang, ya. Kalau ada misalnya gotong royong di masjid-masjid, di surau, kita tolong, ya, kawan-kawan kita, ya, ada nak perlukan bantuan, kita tolong, guna kudrat kita. Hadis sekalian, kita datang pada masjid surau ini juga merupakan sedekah. Sedekah kepada siapa? Sedekah kepada diri sendiri ini sekalian. Untuk manfaat akhirat kita, bekalan kita di akhirat. Hadis sekalian datang ke surau masjid ini, Allah Ta'ala akan gantikan masa hadis sekalian yang lebih baik di akhirat. Mungkin ada kawan-kawan kita yang duduk rumah seronok tengok Upin Ipin dengan cucu ni sekalian. Tapi kita datang kuliah pada malam ini, Allah Ta'ala akan gantikan masa hadirin sekalian dengan lebih baik di akhirat nanti. Hadirin sekalian, adakah masa yang lebih baik daripada masa di akhirat hadirin sekalian? Maka sebab itu beruntunglah orang yang diberi iman lalu dia datang ke majlis-majlis ini. Kata ulama, siapa yang sudi menghadirkan diri dia ke taman-taman syurga Allah di dunia, Allah akan letakkan dia di taman-taman syurga Allah di akhirat nanti. Amin insya-Allah. Muslimin musliman, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya, wa qalilum min ibadiyasy syakur, surah As-Saba, Allah Taala berfirman, dan adalah sedikit dari hamba-hambaku yang sangat bersyukur. Yang sangat bersyukur ni terlalu sedikit dari sekalian. Allah Ta'ala mentionkan syukur ini di dalam Al-Quran sebanyak 35 kali hadis sekalian, secara jelas, dan secara umumnya disebut sebanyak 73 kali. Dan surah yang paling banyak sebut berkenaan tentang syukur ini pada surah Al-Baqarah hadis sekalian. Allah Ta'ala jelaskan berkenaan tentang syukur ini berulang-ulang kali agar kita sentiasa berterima kasih di atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan dalam hidup kita. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian, hari ini antara nikmat yang terbesar yang kita miliki adalah nikmat iman dan Islam. Hadirin sekalian, kalau kita tengok kan orang kafir yang mana dia mati hari ini, ke mana Allah Ta'ala nak letak pada diri dia? Betul tak?
Ya, kalaulah yang kita belajar, maka mereka akan dihumbankan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur Allah Taala masih beri iman pada diri kita. Hadis sekalian, kalau kita tengok kawan-kawan kita yang mana mereka hadis sekalian pagi petang siang malam cari duit, adakah dia orang bahagia hadis sekalian? Mereka tak bahagia. Sebab apa saya kata tak bahagia? Kerana hadis sekalian, orang yang bahagia adalah orang yang merasa cukup dalam hidup dia. Bayangkan hadis sekalian, orang yang kaya hadis sekalian, duit dah berjuta-juta tapi dia pening kepala macam mana nak lagi juta. Bila dalam hidup tak ada kepuasan, tak ada rasa cukup, tak ada rasa apa dia? Tak ada rasa cukup, takkan bahagia ni sekalian. Ya, nak tahu kita bahagia tak bahagia senang. Haji, sejuta dengan 2 juta nak pilih mana? 2 juta lah ustaz. 1 bilion dengan 2 bilion nak pilih mana? 2 bilion. Banyak tu tahap mana? Ya? Hadis sekalian, banyak pada orang mukmin adalah apabila dia merasa cukup dalam diri dia. Kalau ada RM1 dalam poket dia rasa cukup, dah ada ketenangan dalam diri dia. Subhanallah. Kerana orang mukmin hadis sekalian, dia bukan kejar yang dinamakan banyak, tapi dia kejar yang dinamakan keberkatan. Bila ada keberkatan dalam hidup hadis sekalian, rumah yang sempit terasa luas. Tapi bila tak ada keberkatan hadis sekalian, rumah yang luas akan terasa sempit hadis sekalian. Kenapa sempit? Kerana rumah dia seperti kubur, kata Rasulullah. Rumah yang tidak dibacakan Al-Quran seolah-olah seperti kubur hadis sekalian. Walaupun rumah kita sempit, tapi rumah kita dibacakan Al-Quran. Yang mana apa dia? Yang mana pandangan masa depan kita akhirat. Kalau aku mati saat ini, Allah akan masukkan aku di syurga-syurga Allah Subhanahu wa taala yang sangat lapang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, syukur ini hadis sekalian, ya, yang pertama dengan hati, yang kedua dengan lisan, yang ketiga dengan panca indera yang Allah Taala berikan, yang keempat dengan harta-harta yang kita miliki. Hadis sekalian, semua orang ada harta. Semua orang ada harta hadis sekalian. Macam mana kita hidup 60 tahun tak ada harta? Setidak-tidaknya kita ada harta ilmu hadis sekalian. Ya, bila iza mata ibnu Adam, maaf, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ittaqun nar walau bisyikki tamrah faman lam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Takutlah kamu akan neraka Allah meskipun kamu bersedekah separuh biji kurma. Fa illam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Kalau tak mampu bersedekah, tak ada, sebiji kurma pun tak ada. Ya? Apa dia? Fa bi kalimatin thayyibah, berkatalah dengan perkataan yang baik. Hadis sekalian, takkanlah kita tak ada ilmu di sekalian, daripada kita lahir sampai sekarang pergi kuliah-kuliah ataupun ilmu kehidupan. Ini juga sedekah hadis sekalian. Ya, berpesan-pesan apa dia? Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ini sedekah. Ya, jumpa kawan-kawan, jumpa anak, jumpa adik-beradik, jumpa siapa-siapa, kita apa dia? Kita sedekah. Ha? Ada ilmu sikit kongsi. Ini kita dapat sikit ilmu, nanti dekat kedai makan share. Dapat satu tip, kita share. Ya, sekarang kita ada kemudahan, ada grup-grup WhatsApp, ada Facebook, ada Instagram, ada media sosial, kita share benda-benda yang baik, manfaat. Ini juga sumbangan, ini juga sedekah. Jadi hadis sekalian, ini adalah nikmat yang mana hadis sekalian, siapa-siapa boleh apa dia? Siapa-siapa boleh ambil dan kita boleh apa dia? Sebarkan, lalu kita mendapat pulangannya di akhirat. Subhanallah. Bukan mudah, bukan susah hadis sekalian. Pagi-pagi kadang ada orang share assalamualaikum. Bayangkan berapa ramai yang jawab dapat pahala ni sekalian. Betul tak? Ya. Dia doakan balik sejahtera tu kepada kita. Itu juga sedekah. Ya ni sekalian. Kemudian kita share pula, ya, ayat Al-Quran ke ataupun terjemahan hadis ke di dalam grup-grup WhatsApp. Itu juga sedekah hadis sekalian. Inilah nikmat yang kita syukuri. Yang mana hadis sekalian, kita ada harta walaupun tak ada duit, tetapi kita mungkin ada ilmu sedikit. Mungkin kita ada masa sedikit. Ini juga sedekah. Masa hadis sekalian, sesibuk macam mana pun ziarahlah mak ayah kita hadis sekalian. Bayangkan berapa ramai mak ayah kita yang telah meninggal dunia saat ini. Mana mungkin kita mampu melihat wajah mereka saat ini hadis sekalian. Betul tak? Ya. Dah meninggal tahun 2000, dah meninggal tahun 90-an, dah meninggal tahun 2005, 2006. Sedih kita hadis sekalian. Tekilan kita. Masa dia hidup jarang kita ziarah. Kita sibuk dengan duit kita. Tapi hari ni hadis sekalian, mak ayah kita tak ada dah. Tekilan kita hadis sekalian. Masa mak ayah kita ni, mana mak ayah yang masih hidup saat ini, ziarahlah, ziarah datang. Paling tidak sibuk telefon hadis sekalian. Kerana ni syurga kita di dunia hadis sekalian. Hari ni berapa ramai orang yang kehilangan doa-doa mustajab daripada ibu dan ayah mereka. Subhanallah.
Hadirin sekalian, ya, maka apa dia? Maka kita bersyukurlah di atas nikmat-nikmat ibu dan ayah kita dengan kita banyak apa dia? Ziarah, telefon, ya. Mudah-mudahan ianya memberi keberkatan rezeki kepada kita insya-Allah. Silakan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Insyaallah kita sambung sikit lagi berkaitan bersyukur, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa, a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Tidaklah Allah akan mengenakan siksa ke atas kamu sekiranya kamu bersyukur dan beriman. Allah takkan menzalimi seseorang, hadirin sekalian. Bila dia bersyukur, Allah Taala akan apa dia? Allah Taala akan memberi pahala yang banyak dan akan tidak azab kepada dirinya. Ya, dalam hidup hadirin sekalian, bila kita ada rezeki lebih, infak dan sedekahkan. Allah Taala sebut innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah wa in taku hasanah yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ya, Allah Taala sebut apa dia? Allah tak pernah menzalimi hamba-Nya. Jika dia buat baik walaupun sebesar zarah, walaupun kecil je, yudha'ifha, diganda-gandakan, ya, maka ganjaran tersebut, pahala tersebut, wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, dan akan didatangkan dengan ganjaran yang sangat hebat lagi sekalian. Ya, kemudian Allah Taala juga berfirman di sekalian, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Surah Ibrahim ayat yang ke-7, barang siapa yang bersyukur Allah akan tambahkan rezekinya, dan barang siapa yang kufur sesungguhnya azab Allah sangat pedih hadirin sekalian. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, bila kita semakin bersyukur, dia tidak akan mengurangi rezeki kita. Makin banyak kita memberi kepada orang, dia tidak akan berkurang. Kerana padalah psikologi doktrin orang-orang kafir, bila nak kaya simpan duit.
pada Islam, bila kita nak kaya, banyak keluarkan duit, infak harta kita, maka kita akan menjadi kaya. Kerana hakikat rezeki datang daripada Allah, bukan daripada bos-bos, bukan daripada tempat kerja. Bos boleh bertukar, tempat kerja boleh bertukar. Allah Tuhan yang sama dulu, kini dan selamanya, tak pernah bertukar ni sekalian. Maka bila kita faham sumber rezeki hakikatnya datangnya daripada Allah, maka apa dia? Maka kita akan bagi pinjam kepada Allah Ta'ala, istilahnya dalam Al-Quran. Allah Ta'ala akan gantikan lagi di akhirat dengan lebih banyak, menggandakan lagi. Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah An-Nahl ayat yang ke-53, wa ma bikum min ni'matin faminallah, apa-apa nikmat yang ada pada kamu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada pun hakikatnya daripada diri kita. Hadirin sekalian, kalau hadirin sekalian boleh bagi infak sumbangan yang banyak, hakikatnya duit itu juga datang daripada Allah. Ya, Allah boleh jadikan orang miskin, ya, jangan kita bangga dengan sedekah yang banyak. Allah boleh jadikan orang miskin lebih kaya daripada kita dan boleh sedekah lebih banyak dari kita hadirin sekalian. Maka apa yang kita beri datang daripada Allah. Mana mungkin kita memberi sesuatu kalau kita tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala hadirin sekalian. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-ta'imu asy-syakiru bimanzilati as-sha'imi as-sabir. Riwayat At-Tirmizi, yang bermaksud orang yang makan lalu bersyukur adalah menepati dan menyerupai orang yang puasa yang sabar. Siapa yang dia makan hadis sekalian lalu dia bersyukur, dia dapat pahala seolah-olah orang yang berpuasa lalu dia bersabar. Jadi sekalian, mudah je nak dapat pahala orang berpuasa. Dengan apa dia? Dengan kita mensyukuri di saat kita makan. Bukannya kita dapat pahala semata-mata kita berlapar, kita makan pun boleh dapat pahala. Sebab itu sangat ajaib orang mukmin ini, kata Rasulullah, kerana dalam hidupnya semua baik. Di kala mana dia mendapat nikmat, dia bersyukur, lalu baik bagi diri dia. Lalu apabila dia mendapat ujian, bersabar, baik juga bagi diri dia. Kerana dua-duanya baik. Kerana apa dia? Kerana sabar menatijahkan pahala, syukur juga menatijahkan pahala. Lalu sebab itu orang mukmin dalam hidup sangat positif, kerana dalam hidup semuanya baik. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan Allah Ta'ala pilih kita menjadi hamba-hamba yang bersyukur. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum mengakhiri pertemuan kita ini hadirin sekalian, ya, saya ada bawa tabung, jadi tabung ini adalah saya bantu 2 orang untuk belajar ke Ish Karimah Indonesia, belajar bahasa Arab, ya. Jadi seorang peruntukannya 5,000, 2 orang 10,000. Jadi sebelum ni saya dah bantulah, ya, bayar daripada sumbangan tuan-tuan. Jadi ada lagi baki yang kurang. Jadi sekalian, siapa yang ada kelapangan rezeki, ya, bolehlah salurkan sumbangan tersebut, ya, ke dalam tabung saya, ataupun ada nombor akaun tersebut, boleh tangkap gambar, boleh transfer bila-bila lapang, insya-Allah. Mudah-mudahan, ya, dengan sumbangan tuan-tuan menghantarkan hadirin sekalian ke syurga Allah SWT. Dan kedua, siapa yang nak dapatkan madu, ya, yang nak ikhtiar, mungkin ada penyakit gout, cimanik darah tinggi, asma dan sebagainya, untuk minuman sunnah, juga nak bantu program dakwah saya, boleh dapatkan di belakang sana. Dekat botol ada nombor akaun, boleh transfer bila-bila lapang, insya-Allah. Jadi sekalian, sebelum mengakhiri pertemuan, mari kita sama-sama tadah tangan berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami yang banyak menggunung ini, ya Allah. Ya Allah, andai Kau tak ampun dosa kami, confirm kami dihumban dalam neraka-neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, api lighter, ya Allah, api lighter itu pun kami tak sanggup tahan panas, ya Allah. Macam mana kami sanggup menahan perihnya azab siksaan neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami yang mendatangkan ini semua bakal jenazah, ya Allah. Kami semua akan meninggal dunia, ya Allah. Kami sedang menunggu giliran-giliran kematian kami, ya Allah. Ya Allah, matikan kami semua dalam husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami yang mendatangkan ini, ya Allah, ada di antara kami yang ibu ayahnya telah meninggal dunia, ya Allah. Tahun demi tahun kami, ya Allah, kami sunyi, ya Allah. Kami rindu, ya Allah. Kami menyatakan rasa rindu pada mak ayah kami, ya Allah. Kami rindu nak peluk mereka, ya Allah. Kami rindu nak bersua dengan mereka, ya Allah. Ya Allah, dalam hidup kami terkilan, ya Allah, kerana semasa hayatnya, ya Allah, kami mensia-siakan umurnya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami terhadap ibu dan ayah kami, ya Allah. Ya Allah, dalam hidup kami banyak menyusahkan mereka, sehingga pernah
ketika mana kami ya Allah sehingga berderaikan air matanya laju jatuh ke bumi ya Allah. Ampun dosa-dosa kami ya Allah. Kami bimbang dosa terhadap ibu dan ayah ini menyebabkan ya Allah rezeki kami menjadi sempit, anak-anak kami menjadi nakal ya Allah, serta kami dihumban dalam neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, pada malam ini ya Allah kami bersatu berkumpul ya Allah meredah tangan ya Allah agar Kau ampunlah dosa-dosa kami terhadap ibu dan ayah kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami berkumpul pada malam ini ya Allah. Jika ada di antara kami hadir di atas dosa yang banyak ya Allah, agar Kau keluarkan kami daripada masjid-masjid ini ya Allah. Gugurkanlah dosa-dosa kami kesemuanya ya Allah, sama ada dosa yang besar maupun yang kecil, yang sedar maupun kami tidak sedar ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami yang berdatangan ini apabila meninggal dunia, sudilah anak-anak kami uruskan jenazah kami, mandikan kami ya Allah, seterusnya alirkan air ke jasad kami perlahan-lahan kerana sakitnya sakarat maut itu ya Allah. Sudilah anak-anak kami ya Allah, untuk kafankan kami ya Allah, baluti kain kafan kami perlahan-lahan kerana sakitnya sakaratul maut itu ya Allah. Sudilah anak-anak kami ya Allah, sembahyangkan kami, iringi kami ke perkuburan dan membawa kami perlahan-lahan ke liang lahat ya Allah. Langkah demi langkah ya Allah, sorang-sorang tinggalkan kami, jangan biarkan kami sorang-sorang ditemani kali jengking dan ular ya Allah. Sudilah anak-anak isteri kami menghantarkan hadiah terbaik berbentuk doa-doanya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami yang mendatangkan ini sekiranya ada dibelenggu dengan hutang piutang, langsaikan hutang piutang kami sebelum ajal maut menjemput ya Allah. Ada yang mendatangkan ini sekiranya ada sakit, sembuhkan penyakit-penyakit kami ya Allah. Ada di antara kami yang mendatangkan ini ya Allah, sekiranya ada masalah rumah tangga, bantu kami ya Allah. Ada yang mana ya Allah yang belum mendapat jodoh ya Allah, sampaikan jodoh-jodoh kami ya Allah. Ada yang belum menerima zuriat, beri zuriat pada kami ya Allah. Ada yang mana ada anak, berilah anak kami soleh dan solehah, matikan kami dalam husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim. Segala yang baik datang daripada Allah, kelemahan atas diri saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.